هذا ما خدمش. هذيك بداتها ال HCR. Lḥaǧ yelhan deg-s, wagi ɛla kulli ḥal la commande yella lberrag-ini. La commande yella lberrag yellan deg-s. Xaṭer d wagi, wagi d amezruy, wagi d tidet, wagi d aẓar. Dommage que on a programmé une programme, yeɛni. Ata, 3500 bavette i d-nhegga, i wakken s 5 kilu n jam, newwi-d tini s tqisin n lḥamu, i wakken ad nexdem yennayer dihin, i lycée. كاين اللي من مدوهم. إيه، نمدوهم دوكا les écoles، كيما يقولوا. Mais dommage, تبريباري yennayer, une cérémonie، ماشي l'identité تاع الشعب الجزائري كاع. هكا. L'identité d'un peuple, mais interdit. À dernière minute، يقول لك تخدم. إيه، ما عطاولهمش l'OK des autorités. إيه، tura c'est officiel، ماشي ولاش. C'est officiel, c'est un mal. كاش لهنا. مازال غير رزق. Comme d'habitude، akken wala كاين مغارنا كاع دايرين شفان الدموع، كل ما تجي يحضر يناير، تجي هو كيصير الخير، تجي قرصي. صح، ده. أنا أعطيك هنا. أستاذ حاج. الله يعطيك الصحة. إيه، دايماً السلام، دايماً. جبت لها، قالت لي لا، لا. شكون جابها؟ هضرت معاها. باين. لا، غير بالعربيز. والله ما أخلاك من صلاة الفضل، الحجاب مليح. الحجاب. مزرك. Dinna akk azul fell-awen, aseggas ameggaz i ukk i Leqbayel anda ma llan, Izzayriyen anda ma llan. Yennayer-agi c'est une identité, Izzayriyen, Iqbayliyen, Imaziɣen anda ma llan. Akka. Donc, a gma, lukan ad iɛeddi yennayer-agi ur t-nettfiti ara, je me sens, on se sent pas à l'aise. Nekk i yimdukal-iw ur nettili ara à l'aise. Ah, bon, bien sûr, nekkni d l'association n At Selgem, tɣiwant n Buɛfir. Akka, yal aseggas tḥeḍrem yid-neɣ leqdic-nni i d-nettheggi. Ma ak-d-hedreɣ ɣef wahil i d-nexdem, ahil i d-nexdem ilindi ar useggas-agi, c'est vrai qu'il y avait une différence, parce que ilindi yella ltira, anida nexdem lweɛda, ḥeḍren akk medden, temlal tasa d way turew akken qqaren. Leḥbab, acḥal à distance, acḥal i ur ara, yennayer ttemlalen, ttḥeḍren lweɛdi, akka. Donc, ma nruḥ-d ar wahil useggas-agi, ahil amezwaru, d ass-akini, le 11 d imensi n yennayer, akka tettwaliḍ. Nhegga-d leqdic-akini amecṭuḥ, avec les conditions des mesures sanitaires. On a les respecter obligatoirement. Ur nsamɣer ara, neɛreḍ-d, amek qqaren nekkni s les membres, les adhérents, les adhérentes, akked, amek qqaren, kra n twaculin i wakken ad tili lbaraka i yennayer. Donc, yennayer-agi ilaq ad t-nesteqbel, amek qqaren, ad t-nesteqbel i wakken ad d-yawi lxir deg useggas, ncallah. Dommage que le virus-agi n corona ixdem aɛewwiq d ameqqran, anida ur yeǧǧi ara igerdan ad zhun, ur yeǧǧi ara igerdan ad mlalen gar-asen, u ad ferḥen, ad kksen lxiq, amek qqaren, ad steṛḥben s useggas ajdid. Dommage ur nelḥiq ara i wakken ad nesdukkel, amek qqaren. Malgré tout, nexdem un programme yeɣna deg-s. Yeɣna s waṭas, u deg-s aṭas lecɣal. Nexdem des concours. Donc, les concours-agi d acu-ten? Lḥaǧa tamezwarut, le concours unatan. Plutôt le concours de top tenue traditionnelle. Llebsa taqbaylit. Akka. Donc, nwala 24 participants. U nwala daɣen titik le concours isefra, isefra n teqbaylit. Anida nwala cinq participants, malgré tout, amek qqaren, ulac aṭas, nettmenni ad tili une relève ar zdat, ncallah. Tayeḍ nniḍen, yella le concours n ccna. Anida d-nwala kra les talents, Allah ibarek, asen ncallah Rebbi asen-ikemmel afus ad ṭṭfen balk ayen bɣan. Ma nwala daɣen tayeḍ nniḍen, le concours nniḍen, c'est le concours n Bubetnam, exhibition Bubetnam. Anda llan daɣen wid iparticipin. Ya xuya, bon courage à tous, ncallah, neḥbes, amek qqaren, les mentions, les j'aime, ad neḥbes ḥsab azekka ṣṣbeḥ. Voilà, sur le système virtuel. Voilà, nxeddem le système-agi sur, bon, nxeddem leqdic-agi ɣef le système virtuel. U le terrain, akka tettwaliḍ a gma, nhegga-d leqdic-agi, akka i t-id-nɛa tazwara. Lweɛda-nni, nxeddem-d lquffat anida tent-nmudd d aɛiwen i twaculin inexṣaṣen, newwi-d les couettes, daɣen llan imdanen n lxir ad d-iɛawnen, i wakken ad ten-nesleḥq wikini inexṣaṣen akka tura. Ma rniɣ-d nnig wayakini, nexdem daɣen titik, newwi-d ccjur i wakken ad tent-neẓẓu. Parce que ad nettwali llan imukan i d-ixuṣṣen di ccjur, ad tent-id-daki d akessar. Azekka, ncallah, akken kik d imdukkal-iw d wid ad d-yerzun ɣur-neɣ, ad nruḥ ad neffeɣ ad tent-neẓẓu deg imukan anda iwulem, ncallah. Tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz i akk wid yellan yid-neɣ. Ncallah d aseggas ad d-yawin rrbeḥ, d aseggas ay refden fell-aneɣ corona-agi. Ncallah, saɛit. Wan merḥba yes-wen. Aseggas ameggaz i Leqbayel merra. Am wid yellan dagi di Lezzayer, dagi i Lezzayer, di berra n tmurt, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. Ncallah d aseggas ad d-yawin lxir d lehna i Leqbayel merra. Ncallah, nekkni aql-aɣ dagi, association At Selgem, i wakken ad nekker-d kuni s les jeunes-agi-nneɣ, akken ad nɛiwen aẓawali. Wagi d lbit-nneɣ. Nekkini comme aql-i comme président, aql-i ṭṭfeɣ la commission sociale, ḥaca ɣef wannect-agi. D annect-agi i d-yewwin l'association Buɛfir, akka nɛiwen, ad nexdem lxir, tadukli, nekk ad d-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ay iɛeddin, d ṣṣeḥḥa lehna, u d aseggas ay yawin Covid 19-agi, ncallah fell-aneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u merḥba yes-wen. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, ncallah kul aseggas ad nettemlili dagi. Ad ig Rebbi d aseggas ara d-yawin lxir, ad d-yawin ccfa, ad d-yawi ṣṣeḥḥa, ad d-yawi lehna, ncallah. Anɛam, seksu, Allah ibarek. Kul lḥaǧa ur negmin ara i wannect-a, meɛna nexdem ciṭuḥ ayen umi nezmer, lḥaǧa xfifen kan i nexdem. Walḥemdulillah. Nqubel aseggas s lferḥ, ncallah Rebbi ad ɣ-d-yessefreḥ kul yiwen, ncallah anda yella. Am win iṣeḥḥan, ad t-iɛṣem Rebbi, win ihelken, ad t-icfu Rebbi. Wigad yemmuten fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad ig Rebbi, ncallah, wigad yefnan, ncallah, d lxir i d-wwin. Mazal nekkni kan i ilaq ad nessiweḍ ṛṛeḥma. Ama d lwaldin-nneɣ, ama d wigad ibeɛden fell-aɣ, xas ur ten-nessin ara akken llan d inselmen. Fell-asen yeɛfu Rebbi, fell-asen yesmeḥ Rebbi. Ad nxeddem agi yennayer-agi, leɛmer i t-neǧǧi. Acemna wa tura terna ciṭuḥ, yeɛni, temlilit-agi, yella kul yiwen ixeddem yennayer deg uxxam-is. Yegg d lwacul-is, iman-is, kul yiwen yettnawal deg uxxam-is, ttemlilin lǧiran. Mačči d lekdeb, mi d aseggas-agi, lesnin-agi d-yernan akka, aql-aɣ ad nettemyagar. Ncallah ad d-yernu Rebbi lxir ma xir n wakka. Aseggas ameggaz, ad ɣ-d-yawi siwa lxir, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Neɣ ad ig Rebbi d aseggas akk ɣef rrbeḥ n lmumnin, ad ken-issufeɣ Rebbi lmendi d wulawen-nwen, ad ken-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah, ad iḥiwez Rebbi lbala-agi. Ncallah. Ad ig Rebbi ad d-nniɣ ṣṣeḥḥa u lehna. Ay, kul tḥekkuḍ tesliɣ ara. Ssewway lexfaf, lemsemmen, nessewway kullec. Ah, kullec. Ala tura nessewway. Ass-agi nessewway yuẓaḍ. Azekka daɣen nesseww lexfaf, neɣ lemsemmen, neɣ. Azekka ad nesseww lexfaf, neɣ lemsemmen, neɣ, ass-agi yenzel yuẓaḍ. Azekka ad neggel lexfaf, neqqar-as imensi useggas. Ad d-ikcem ṣṣeḥḥa d lehna, ad d-yawi lehna. Ata wacu nessewway-as deg yennayer. Nettarra-yas akk, nettarra-yas lḥemmeẓ, nettarra-yas llubya, nettarra-yas lɛeḍs, nettarra-yas ibawen, nettarra-yas ẓrudeyya, lebṣel, acedluḥ. Akka akk i s-nettarra. D acu ad d-tiniḍ akk wid aɣ-d-yettwalin ass-agi, aseggas-agi? Ad sen-d-iniɣ akk, ad ten-iṣeḥḥa Rebbi, ad sen-yefk Rebbi lehna, ad yeg Rebbi ncallah ayen bɣan akk ffɣen ɣur-s. Aseggas ameggaz, ṣṣeḥḥa d lehna, akk ɣef lmumnin, akk ɣef lislam. Aseggas ameggaz. Seksu. Ṣaḥit. Aseggas ameggaz. Yennayer-nwen, s teɣzi n leɛmer-nwen. Ncallah kul aseggas ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir. Ncallah ad tɛeddam d tafat, ad ken-iṣṣer Rebbi, ncallah, i lbalawat, lmuṣaybat. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-idum Rebbi. Ncallah aseggas ad d-irnun xir n win iɛeddan, ncallah. Nettqabal-it akka, seksu s iyuzaḍ, nettarra-yas llubya, nettarra taga, nettarra sebɛa isufar. Nsewway azekka lexfaf. Ad yexfif fell-aneɣ useggas. Ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen, ncallah d yennayer amerbuḥ, s teɣzi n leɛmer-nwen, akken ma tellam. Ncallah. Aseggas ameggaz, d ayen tḥadren-aɣ. Azul fell-ak, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen ar tɣiwant n Buɛfir, ansuf yes-wen, yennayer amerbuḥ. Ncallah d yennayer ad d-yawin lferḥ d lfuruḥ ɣef Leqbayel i merra, ɣef Imaziɣen anda ma llan. Akken nuɣ tannumi nettili dagi nḥedder, nettheggi yennayer. Meɛna aseggas-agi, malheureusement, lehlak-agi n aṭṭan-agi, Covid 19, iḥebs-aneɣ cwiya. D'habitude nettheggi-d ahil meqqer d amerkanti. Ameɛna aseggas-agi, malheureusement, nesḥassef imi ur nesɛi ara tagnit i wakken ad neqdec ma kter n wakkagini. Nettheggi-d ayen umi nezmer par rapport à le Covid 19-agi. Mais akka tettwalim, lḥemdullah, c'est bien passé, tɛedda s lferḥ urkelli, ama d tiwaculin i d-yerzan, ama d les membres fondateurs i yellan dagini, ama d inebgawen-nneɣ i nesɛa dagini. Nessaram d aseggas ad d-yawin lehna, d aseggas n rrbeḥ, ncallah, ɣef Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz, bien sûr, bla ma nettu. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Sslam ɛlikum, aseggas ameggaz, c'est l'occasion de yennayer. Neṭleb Rebbi, ncallah, lehna ǧmiɛ kamel, u ncekru ǧemɛiyet Bni Slim على الذكرى هذه، والعقبة للعام الجاي إن شاء الله. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Ad wen-d-iniɣ, ncallah ad iɛeddu yennayer fell-awen d amerbuḥ. Ad wen-d-iniɣ axir fell-awen, yennayer amerbuḥ aseɛdi. Wala. Ha? Ad nseww iyuzaḍ i seksu. Nettlusu llebsa daɣen n Leqbayel. Aseggas ameggaz. Merḥba yes-wen ɣer ɣur-neɣ. Ttmenniɣ ass-agi d yennayer, ttmenniɣ ad iɛeddi fell-awen amek ilaq, d amerbuḥ aseɛdi, ncallah. Aseggas ameggaz akk i kunwi. Azul fell-awen, aslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Aseggas amerbuḥ, ncallah ad iɛeddu akk fell-awen u fell-aneɣ ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah. Ayen akka i d-ixdem l'association-agi d ayen yessefraḥen. Yewwi-d Rebbi d ayen ad d-neǧǧ i ineggura. Axaṭer yewwi-d Rebbi llan wid i t-itettun, llan wid i, d ayen yessefraḥen. Ur tesɛud ara, bien sûr, mi xedmen ayen am zemren. Ncallah, ncallah ad yili qabel xir n wakkagi. Ncallah, ncallah ad iɛeddu fell-awen ṣṣeḥḥa u lehna. Tanemmirt. Am nekkni, am twaculin timaziɣin akk, akken ma nella. Nettheggi-d seksu. Nessexdam sebɛa isufar. Nessexdam s iyuzaḍ, bien sûr. Nekkini yella akked temɣart-iw, nhegga-d imekli, imensi. Am wass-a nxeddem seksu, azekka nettkker-d ṣṣbeḥ, nettɛawad nxeddem lesfenǧ, illa wid ixeddmen tiɣrifin, illa wid ixeddmen d lemsemmen, kul yiwen amek. Ncallah nettqubel-it s lferḥ, ad iqabel ncallah ula netta ɣas s lferḥ. Tanemmirt. Ad d-nini ass-agi yennayer, mreḥba s useggas-agi ajdid, ncallah. Aseggas Imaziɣen. Ad ten-serbeḥ akk i Leqbayel anda ma llan, dagi di Lezzayer, ama dagi, ama di lɣerba. Ncallah d aseggas ad d-yawi lxir. Yeɛya win akk lehlak-agi, ncallah ad yekfu fell-aneɣ, ncallah. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Ad wen-d-iniɣ aseggas yennayer-agi, aseggas ajdid, ncallah, ya Rebbi d aseggas d amerbuḥ, ncallah. Ya Rebbi, kul aseggas, ncallah, ad d-ittaf, ncallah, ad d-ittaf s lehna, ncallah. Aya. Akka aql-akum i lmagaza, l'association-nneɣ. Akka lmend yennayer-agi, amek i d-yenna tazwara le président de l'association, ɣef iẓawaliyen i d-nenna d lxir i d-nenna tazwara ɣer nɛiwen, ncallah. Hada acu d-nejmeɛ, tettwaliḍ les couettes, les matelas, anti d les matelas dinna. D annect-agi akk, nejmeɛ-iten-id, nettruḥu, neqsed lɛibad, lḥemdullah, ur d-rfuzin ara. Fkan-aneɣ-d afus, fkan-aneɣ-d afus, lḥemdullah. Ad twaliḍ acu d-nejmeɛ, les couettes fagna. Voilà, yenmed yennayer, ass-agi ad nferq, ad nesferḥ tiwaculin inexṣaṣen. Nawi kul acu nebɣa, ddeɛwa lxir kan. U ncallah, ayen lxir-agi nexdem i useggas-agi, ncallah ad iɛeddi ṣṣeḥḥa u lehna, u ad iruḥ akken d-yenna lehlak-agi, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u aseggas ameggaz, u aseggas ameggaz. Ncallah d aseggas ara iɛeddin ṣṣeḥḥa lehna, ncallah. Donc, i wakken ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen kan, a gma Farid, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid aɣ-yettɛawanen. Akka. Donc, malgré nsell ayen aɣ-iqerḥen, nekkni, en tant que aql-aɣ des volontaires, nxeddem lxir i Rebbi, win i d-iɛawnen, ad neslaḥeq lamana-nnes i win i tt-yestahlen, ncallah, en tant que mazal ḥedd dakini. Yakk la confiance-inu d-yes d wid yellan yid-s di la commission-agi sociale, xedmen secrètement, ulac win yettɛlamen. Ur nxeddem ara les ccuhra, ṣṣeḥ. Des fois, on partage belli aql-aɣ newwi-d. Tagi c'est une preuve belli i wigad i d-iṣeddqen ad ẓren belli hni idrimen-nsen. Attah lmatériel-nsen, win i d-iɛawnen s lqeccat-nni daki, akka tettwaliḍ, ata lxir daki. Nekkni, ما نحن إلا وسيط. Nekkni d lmusa. Ad nawi idrimen-agi, ad neqḍu. Lḥemdullah, yennayer-agi yewwi-aɣ-d rrbeḥ aseggas-agi, yewwi-aɣ-d lxir. Akka tettwaliḍ dakini. Acu as-iniɣ, bon courage, aql-aɣ daki nbedd dakini deg l'association-agi jusqu'au bout. Jamais ad tt-neǧǧ ad teɣli. Iswi-nwen kunwi ad tesferḥem tiwaculin. Bien sûr, asirem-nneɣ nekkni win ad tt-iṭṭfen ad ifreḥ, ad s-yekkes usemmiḍ, ncallah. Ad s-idɛu ddeɛwa lxir, bien sûr, win i s-id-ifkan. Tanemmirt-nwen. Rebbi, d tacaṭ n Lebrayem fell-awen. Amin, ncallah. Yid-s-neɣ. Armi aceṭṭaḥ. D acu ini? Ssefraḥ awal aseggas-agi. Ssefraḥ. Issefraḥ. Imɣaren-agi ad twaliḍ. Aseggas ameggaz, ncallah d aseggas i wen-d-yawin akk ayen tettmennim, ad tawḍem akk ayen tettmennim. D aseggas n lxir, atan xas akka zwar-aɣ-d s lxir, aman Allah ibarek, igenni ur tesferḥem. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen kunwi daɣen l'association, ɣef leqdic-agi-nwen irkul. Tanemmirt, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ula ḥbit kul la tradition. Tali la tradition. والله، إيه، خلاص، كل يوم.